สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ puiˬ dawˬ puiˬ laˇ le, caˇ puiˬ dawˬ puiˬ aˉ k'o, teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˇ puiˬ dawˬ puiˬ le naˍ le, teˇ g'aˇ le le caˇ puiˬ dawˬ puiˬ le naˍ. Caˇ puiˬ dawˬ puiˬ laˇ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le caˇ puiˬ dawˬ puiˬ laˇ le. Caˇ puiˬ dawˬ puiˬ aˉ k'o teˇ geh loꞈ la leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Maˇ zuhꞈ e sheˍ k'o le. Cuˬ paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a gaˬ chehˇ laˇ heˆ mehˍ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ haˍ le, chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ hkui lawˬ daꞈ haˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, kaˇ daꞈ laˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e le le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le k'oˆ feu laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ le, ceˇ maˬ kaꞈ haw jaˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ. Hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh kaꞈ haw jaˇ laˇ le. Haw jaˇ laˇ le, hk'aˬ hk'e le le a lo. To le ta la. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le ngaˬ. Chaw liꞈ teˇ a ciˉ bvuhꞈ cawˬ leh le. มาแล้วค่ะ ceˇ teˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le teˇ hkui teˇ kaꞈ. Loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ bon te leh le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. A lo haw jaˇ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh awˬ kaꞈ haw jaˇ mehˍ. Haw daꞈ jaˇ le. Haw jaˇ tehꞈ yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ le awˬ hkawˇ sa taˇ teˇ hpaˍ le kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi กล้อง tehꞈ ve a ciˉ maˇ hkui daꞈ laˇ ve le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. กล้อง tehꞈ ve hk'a dehꞈ maˇ hkui daꞈ laˇ leh le. Te k'ai te laˬ k'o jawˬ liˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ-oˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ le. Teˇ pawˆ a ciˉ hpehꞈ la leh le. Ok, teˇ pawˆ a ciˉ hpehꞈ la ve hk'e k'ai le. Oˇ hk'e k'ai laˇ nawˬ hui nyi a kaꞈ le. Co paˇ teˇ bawehˬ maˇ g'a k'oꞈ e heꞈ leh k'oˆ ma le. Co paˇ teˇ bawehˬ k'oꞈ e maˇ gaˬ heꞈ leh le. Yeˇ hkanˍ la heꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi teˇ paˉ k'awꞈ jawˬ k'ai-oˬ le. Teˇ paˉ suhˉ k'o teˇ paˉ k'ai. Suhˉ te suhˉ k'o g'a k'oꞈ e yoˬ le co paˇ le. Ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ chehˇ biˇ la yoˬ le, chehˇ biˇ la yoˬ mehˍ. 10 nyi g'a chehˇ heꞈ law mehˍ le. Suhˉ awˬ ngaˇ nyi htaˇ e leh, mawˇ geh awˬ ใบรับรองแพทย์ le, oˇ hk'e htaˇ e g'a ca yuˬ e tuˬ ve law le. Hpehꞈ awˬ le teˇ pawˆ lehˬ, a loˬ, hpehꞈ htaˇ gaˬ ve awˬ oˉ k'oˍ kaꞈ pawˇ meuˍ e yoˬ le. Hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na g'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na g'a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Daꞈ oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ, daꞈ oˬ laˇ le, daꞈ oˬ laˇ. Daꞈ oˬ laˇ le. กล้อง aꞈ cawˬ ve k'oˆ ma กล้อง a lo mvuh กล้อง te maˇ g'a le, chaw kaꞈ maˇ k'ehˬ leh, hk'aˬ hk'e te a maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ te haꞈ ve cawˬ e maˇ heˆ. Mvuh กล้อง le, oˇ ve te ve, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ k'ehˬ leh le, aˉ hk'aw le chaw teˇ bawˆ maˇ k'ehˬ leh le. Mawˬ daꞈ awˬ le teˇ pawˆ lehˬ le, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Internet hk'a dehꞈ aˉ daꞈ le naˍ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ haˉ chi. OK. Kaˇ daꞈ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, kaˇ daꞈ laˇ. Hk'aˬ hk'e le kaˇ daꞈ laˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ a laˇ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ. Mawˬ daꞈ oˬ ceˇ, mawˬ daꞈ oˬ ceˇ le. OK. YouTube hpawˇ teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ. Ngaˬ nyi nyi k'o hk'aˉ ve hk'e le k'e k'oˆ ma nawˬ hui geh hk'e k'ai leh a ngaˬ ve k'o, maˇ heˆ leh ngaˬ ve internet cha ve le naˍ le teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ. Maˇ cha cawˇ ne le chi. OK. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ oˬ ceˇ mehˍ, mawˬ daꞈ jaˇ oˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ le. YouTube hpawˇ hk'e k'oˆ le naˍ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, kaˇ daꞈ laˇ YouTube hpawˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ haˉ le le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e le taˍ k'ai yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le awˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ le awˬ. Awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le chaw pawˆ pawˆ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ hkawˇ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e chehˇ ve le. Chaw pawˆ pawˆ ve Laˇ hu yaˇ le awˬ hkawˇ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. A lo, hk'aˬ ma e chi, hk'aˬ กล้อง k'oˆ ma le hk'aˬ ma e maˇ heˆ. Teˇ hkui teˇ paˉ cawˬ geuˆ laˇ ve le. Hk'e te ve yoˬ hehˉ le. Oˉ k'oˍ kaꞈ muiˬ jaˇ hehˉ nawˬ hui a kaꞈ k'aˉ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, oˇ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ le. Hk'e te leh, oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, chaw paˉ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ le, ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu-e ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ le, awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Lehˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o, awˬ lawn pui teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve, awˬ nyi awˬ haˉ maˇ hto laˇ heꞈ law le. Yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkawꞈ ha pa, juˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ 22 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ haˉ le le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ a leh, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn pui teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le nuˇ awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ veu laˇ ve lawˬ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ cawˬ veu laˇ leh, chi teˇ hkui lehˬ le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la-oˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ loꞈ la ve lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ leh mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ meuˆ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e beh hoˆ taˍ law le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ kaꞈ le 40% taˍ leh 60% law mehˍ. Kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le 60% ceˇ. Hk'e te leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ a ciˉ i ve awˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law le teˇ ha ve aꞈ 40% ceh tiˉ beh hoˆ taˍ ve law le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ le nuˇ awˬ ceˇ haiˉ hpawˇ le ศาลากลาง teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le nuˇ hpawˇ kaꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi 22 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ le neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti meuˆ hehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi taˍ leh 25 nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ 1026 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. 100 ve awˬ hk'aw lo 20% taˍ leh 40% ceˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ naˉ le, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Laiˉ kaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw gawˬ ehˍ zuhꞈ mehˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve htaꞈ pa taw haw jaˇ ceˇ le. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ shu daꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le. Haw jaˇ law k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ leh zuhꞈ mehˍ le. Hk'e k'o hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh le ห้วยขี้เหล็ก maˬ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi le mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ceˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˉ le, mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le yaꞈ puiˉ chi teˇ yaꞈ leuˉ a leh mehˍ le ngaˬ ve kanˉ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ yaꞈ leuˉ a leh mehˍ.